a echar perfume del de mi papá. ¿Qué fue eso? ¿Quién rompió el perfume de tu papá? Yo no fui, fue mi primo el que rompió el perfume. ¿Qué? No, yo no fui, yo voy llegando. Mentirosito, mentirosito. Encima de que rompes el perfume, ¿le echas la culpa a tu primito? No. Te vas a tu cuarto y estás castigado. Sí, castígalo por romper el perfume. ¿Qué? Pero si yo no fui, yo apenas voy llegando. Castigado.